Rum, taste the spirit of Fiji. Rogoca namaka na kena italanoa. Rogoca na sere vovou kei na kedra italanoa. Sarava tale ga na kena iyaloyalo se na video clip ena Viti FM Facebook page. Namaka mai ni sivi na 8 ena 15 na miniti ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. E sa dina sara na daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni tukana ni veiqaravi Samu Digitaki. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada kau ni dau vata voli mai ena loma ni waqalevu qo na MV Bogi Kei Iko. Ena iyau ko lavarautaki ni kena dau talanoataki ni vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM. Nanuma na live video qo ka heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Kevaka o vakarorogo tu mai na frequency cava o ni sema toka mai kina, 92.2 se 92.4, 92.6 se 92 FM. Vanua cava ga o ni dau walesi voli mai kina, sema yani na Facebook page ni Viti FM. Live sara tu ga kina na gauna qo ka na nodaru sere vou. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani, heart, like, share taka na live video, ka vaka tale kina na taro ni oti qo na biu tiko na taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Baleta na cava, bogi sara ga nikua sa na mai soli tiko kina e dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena vakavinavinaka levu i Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai ena bogi vinaka edaidai. Ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na dau vata voli mai e vanua tani ena vuku ni itavi duidui cava so ni dui qarava toka ena gauna qoka. Vakabauta duidui tiko na gauna, vaka tale kina na draki ena veivanua ni sema voli mai kina. Ka vaka tale kina vei kemuni kece na dau vata voli mai na noda vanua. Vei kemuni kece sara na soso yaqona tiko se o ni cakacaka tiko, sema tiko beka mai na nomu loma ni taulili, vakarorogo toka mai. Tadava toka beka qori e vale, vakabauta ni ra marautaka toka na luveda ena vuku ni vakacagicagi ni sereki ni vuli. Ena vakabauta ni brother Max, bula nako, vaka tale kina vei Bila Isenia, bula vinaka. Sing Rosni, bula vinaka. Ratu Carlos Kawa kei Cakaunitabua. Yadra re mai Lodoni, Loloma e Kubulau mai Bua, dou bula vinaka. Avelina Nasaqalevu, vanuinui vinaka tu yani Cola Vina. Vaka tale kina vei Vuate Taletawa. Bula vinaka, sere qori me qai voti ga vei keitou na soso yaqona tiko qo i Nabale mai Muani. Dou bula vinaka mai Nabale mai Muani. Vei Salineta Naisogoliku, bula vinaka, vaka tale kina vei Sam Tuilawaki, bula vinaka. Maria Ledua, isa, bula vinaka. Bula vinaka nei Miri, vanuinui vinaka tu yani Turaki, vanuinui vinaka tu yani qoka vei iratou sara na, iratou kece na sema toka mai Annesley. Vanuinui vinaka tu yani vei iratou kece sara na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vei Liti Biu, sere me qai voti ga vei rau na gunu yaqona tiko, Poasa Biu kei Tueta. Qo ga mai Nailaga, Savusavu mai Ba. Tubuna Kacikilagi, talofa. Vinaka vakalevu na sema tu mai, sema tiko yani qoka mai Pago Pago, American Samoa. Vita Vilitati Gumivutia, bula vinaka mai Naovake. Peteli Ranitu, vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua mai Blenheim, Niusiladi. Mosese Vosu iTaukei, bula nako, sere me qai voti ga vei keitou ga na keba tiko qoka i Waisoi, Minox, Alex, Mateo kei Ermo. Brother Max, bula nako, Lavinia Naca, bula qo mai Rarawai mai Ba. Vei Mia, bula vinaka mai Labasa, sere ka tara me qai voti ga vei ira kece na lewe ni vale e Korovisilou mai o Gabo, Maria, o Joy kei Lita. Voti ga, vakabula tiko vei Natoso. Voti ga na sere vei Josi Kadau, vaka tale kina vei Nacola Junior, bula vinaka mai Lautoka. Kaci Mans, bula re mai Nadamole. Humphrey Seruvatu, bula vinaka, me qai voti ga vei Racheli. O Kauno Evelyn kei Humphreys e Wailevu, Tiri. Ili Loku, bula vinaka mai Dogoru mai Labasa, me nanumi ga kina o Peci, o Suliano, Ditu kei Faustina. Brother Max kei Dia Waqa. Vanuinui vinaka tu yani Thomas PD, Ponipate Bainivalu. Mai Savai Place, Kinoya. Mavis Liku, Biu Damu family, Wakanisila, dou bula vinaka. Ia vei kemuni na veiwekani na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Au vakabauta ni vuqa vei keda, sega ni vuqa vei keda na irogorogo ni matasere qoka. Ratou lagata na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na matasere qoka, na Voqa kei Lewayasi. Vuqa sara na nodratou sere ka sa cakacaka ratou sara tu kina vakalevu na matasere qoka. Na Voqa kei Lewayasi ka kilai tani sara na noda vanua me vaka na sere qoka na Rosi ni Namuka. na Tegu mai Delana. Vuqa sara na nodratou sere rogo, ka ni dau rogorogoca tiko na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. E dua na nodratou sere qo ka vakabauta ni a release yani ena yabaki sa oti, ena vula o Tiseba. Ka na yaca ni nodaru sere vou toka ena bogi vinaka nikua, Marama Tau. Na sere qoka na Marama Tau, eratou lagata na matasere vaqo kei Leasi, eratou lewena toka o Inoke Vuinubu, Tomasi Ramatau kei Pauliasi Savai. Ia vola na italanoa ni sere qoka o Inoke Vuinubu, ka tabaki vakayaloyalo na kena iyaloyalo, oya mai Bale na Belo. Ka ratou a via vota tiko na sere vei ira kece sara na marama tau ka ra vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na gone yalewa, marama, o ni veitauvutaki, sere qoka sa votai tiko ni vakabibi vei kemuni kece sara na marama tau. Vei kemuni na veiwekani, qoka e talanoa sara ga me baleta na nona vakanananutaki gone yalewa voli o cauravou, vakanananutaki, vakananumi gone yalewa vakalevu ena vuku ni nodra dau veitaratara tu mai se ra veikilai tu ena dua na gauna. Yaco me a bucini kina e dua na veidomoni ena vuku ni nona dodomo vakalevu cauravou, na nona raici gone yalewa ena kena lumisa qai damusa vinaka na gui gone yalewa. Ka vakavuna me rau veikilai kina, vakavuna tale na kena irairai ni gone yalewa. Rau veikilai, yaco sara me bucini kina na nodrau veidomoni. Ka sa dau mositi cauravou vakalevu na veika kece sara rau dau veitalanoataka voli ena veisiga, na veika rau tuvatuva kina me baleta na nodrau bula ni veidomoni, kei na veika dau tasereka voli mai gone yalewa me baleta na veika rau sotava voli ena veisiga. Yaco na gauna me sa dau rau tu veiyawaki kina, ciqomi tiko na biau livaliva ni qiri ena talivoni. So na gauna sa sega ni dau taura tiko mai o gone yalewa na talivoni, sa yaco me dau lai sega ni dei kina na iloma i cauravou, ke sa dau lai tiko yavavala kina. Vinakata wale ga o cauravou me kila wale tiko ga o gone yalewa se o nona marama tau se mani vakacava vakacava na nodrau tu veiyawaki ena vuku ga ni nodrau veidomoni. Ena dau mosita voli o cauravou ka na nona dau kaukauwa voli ena veisiga. Me vaka ni seretaka voli ke o cauravou na totoka kei na kamica ni nodrau veidomoni vata voli mai ena dua na gauna. Sa mani nanuma kina eratou na matasere qo ka na Vuqa kei Leasi. Nanuma kina na cauravou qo ko Inoke Vuinubu me volai kina e dua na sere qoka ka me na votai tiko vei ira kece sara na marama tau, gone yalewa, o ni vakarorogo toka mai, sarasara toka mai na bogi vinaka nikua. Sere qo me nomu ivotavota mai vei iratou na matasere na Voqa kei Leasi. Nanuma na live video, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Nanuma ena soli sara tiko ga ena bogi nikua. Eda rogoca mada. Ni rai lesuvi lesu tale na gauna ga koya. Kamikamica ni veivosaki yavu mai rawa. Matua liliva ni matamu, nei marama da. Lesu, lesu via. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani, nanuma, sema ena gauna qoka ena frequency cava ni vakarorogo toka mai kina, 92.2, 92.4, 92.6, ena 92 FM. E kamica qai kati na vanua cava ga o ni vakarorogo toka mai kina. Gauna qoka e vakatagitaki sara tu ga kina na sere qoka Marama Tau, mai vei iratou na matasere na Voqa kei Lewayasi. E vakaciriloma toka na italanoa ni sere, talanoa ga ni veidomoni ena vuku ni dua na gauna yaco kina, yaco me rau lai veiqiriqiriti, so na gauna luluqa na veitaratara. Ia sega vakadua ni cegu na loma i cauravou ena vuku ni nona vakananumi gone yalewa voli ena vuku ni veika kamica, gauna ka rau a sotava voli ena dua na gauna. Ia na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada o ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua, vei Sotiana Vosailagi, bula sia vata kina vei Sepesa ni Matiwalo, isa bula vinaka Tuti, vinaka vakalevu na sema tu mai, vakabauta ni o qaravi tavi toka vakacakacaka. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni yadra bogi. Vata tale kina vei ratou tale ga na ilala ni Maria Ledua. O bula vinaka nei Miri, vakanuinui vinaka tu yani, e kina na vuvale nei Sitoki mai Wainibau. Vata tale kina vuvale nei Solomoni Biu mai Tamavuiwai, vuvale nei Talei mai Naivucini ni Tasiri, kei na vuvale nei Tiko mai Turaki. Veinanumi tiko yani qoka mai Turaki, me nanumi tale kina o ratou na veitinani mai Daviqele, o Ratu Maravu kei Sikiti, o Fane, o rau ga na veitinani o Asena Leba kei Tukai. Sa rau vodo tiko ena yakavi nikua ki Vunisea, Kadavu. Vata tale kina ko Vika Domoiau, yadra bogi tiko ena bogi nikua e Totogo. Qo ga o nei Miri mai Annesley, Turaki. Vinaka vakalevu sara nei Miri. Vakanuinui vinaka tu yani vei ratou kece sara na tavalequ, ka ratou kei na nodratou dui vuvale yadudua kece sara. Ratou sema toka mai, vakarorogo toka mai na bogi vinaka nikua. Vei Sotiana Vosilagi, bula sia, Sera, Rabu Mila, gone ni Colo. Sera me qai voti ga vei ratou na gone ni Colo family e Natanadave, Dawasamu. Tina i Lewa Ciwa, vakarorogo tiko yani qoka mai Ovalau, nanumi ga na sere. Kei na vuvale vakaivakatawa mai Tavia. Makereta Vunavou, bula vinaka mai Apia, Samoa, sere ka tarava me qai nanumi ga kina na lewe ni koro e Vunaniu Serua mai Latopa, Apia, Samoa. Dou bula vinaka. Bonsa Buka Nasasa, bula sia. Vata tale kina vei Latileta Dibau Radrodro. Isa, bula vinaka. Vata tale kina vakabula tale vei Adi M Maralagi nei Naruma. Mai na farm Nita se vakabula tale tiko vei Ima. Tui Gena Lela, mai ratou ga na yadra tiko qoka e Lauwaki, Vuda. Vinaka vakalevu na dau vata voli tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Avelina Nasaqalevu, sere me qai voti ga e Vunibau mai Serua kei Liti Biu. Voti ga vei ratou na gone ni Merika, Puasa kei Tueta. Kei ratou na koro mai Dreketi, Macuata, Nailaga mai Savusavu, Ba. Margaret Sinukala Narain, Narain, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau vata voli tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nanuma dua na soli tiko nikua, e dua na ka loloma mai Bounty Premium Rum. Na live video ni sarava tiko qoka, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina. Nanuma na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Nomuni tukana dau ni veiqaravi Samu Digitaki. Maroroi tiko na bula, namaka tale mai na nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka. Me yacova tale na gauna ka tarava.